Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár murubbi, onoré ziín asé bídiyo disó one yá. E zaga yíanor modde prai itará 10-12 házar foijjonto manúic ókkole five asé de five di de añára uggúa zibá asé. Te bengkottú Háji Anuar asé, Háji Anuare dil de bengkottú five. E zaga yíanor modde yá. Toi Háji Anuaror five íbar, Allah dile hí uggúar mehénnotor zoriya ba añárar Arkan Timesor mehénnotor zoriya aijja e zagar modde ze manúic une faárottú faní ainto de, hé zagar modde honó dile beci toklif asé, ílla toklif ekká ekká dur gorá giyé yá. Toi e zaga yíanor modde manúic faní loi beci toklif asé, yían honó son dikkó niya. E five íba dikkó niya. E five cúdu íba uggúa re, zagar modde ar honó five nai, toi manúic lain hoói asé yá. Íba five añára zibá di fari, íba añára Anuaror fokkóttu zibá añára five gaijjí, íba five íba. Toi son five or lain hondilla, hondilla lain. Toi kúb zoldi zoldi ar to zorurot, e zaga yíanor modde Romzan mac aite ar beci din nai, ar beci din nai, 16 din asé de. Aijja din bazar gát asé de. Ar din asé de beci nai, 15 din asé de. E 15 din manúic faní loi beci beci toklifot. Ó Allah, son hondilla lain, uggúa five ottu hoóñtte te edún laining gorá furaibó. Toi yían lai bóli kúb zoldi zoldi faní intizam gorón sa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.